Республиканың музей культура кінінде аймах чоннарның «Тигір хуры» аттығ фестивалі ирткен. Анда Ағбан городтағы алты аймах олған садының тоғынҷылары аалҷыларға мастер-класстар пиргеннер. Іди мында «Настенька» олған садының воспитательлері суғда ібіру сырнаң хоостар чайирға ӱгреткеннер. Ідӧк тастарда хакас хоостарны саларға кӧзіт пиргеннер. Олғаннарнаң тоғынчатхан улус сағамғы наа оңдайларнаң тузаланып, позының узын тыдып одырарға кӱстенче. Аннаңар холдаң чайалчатхан тоғыстар аймахти тимнелчелер. Постың пілізінең ӱлезерге пеер ідӧк кил парғаннар «Хрусталик» олған садының тоғынҷылары. Піс килгебіс олған садынаң «Хрусталик» мастер-класс кӧзіт пирерге палаларға. Мындағ поғоҷахтар ах килгебіс, палаларға уғаа хынығ. Аннаңар піс олған садында андағ ниме алып парчабыс. Палаларды таныстырчабыс. Поғо нимедір ол андағ. Хайдағ ол ниме, пасха чонның палалары, пасха тілліг чонның палалары танысчалар пу поғодаң, ниме. Амғы піс туста кічіҷек поғоҷахтар итчебіс. Палаларға сидік полбазын, чон поғо иттерге. Аннаңар кічіҷек поғоҷахтар итчебіс. Аймах чоннар фестиваліне ӧткін кізілер, аймах халых пірігістері чахсы тимнен салтырлар. Сығарылған пай кӧзідіглер харахха ырахтанох тасталғаннар. Мында хакастарның, орыстарның, Хакасиядағы пасха даа чоннарның кип-азаа, ас-тамаа сығарылған. Полған на кізее алынҷа хайығ, чапсып кӧрер ниме уғаа кӧп полған. Анзы Хакас чиріндегі чоннарның ынағ, чӧптіг тудынғанын чахсы киречілеп пирді. Аймах пасха нациялар прай мында чыылча. И прайзы постарының, ниме, хайдағ традицияларын, обычайларын, оңдайларын прай кӧзітчелер. Уғаа хынығ пілдірді. Ам, ниме, анда мындағ аймах пасха мастер-класстар тіпчебіс там. И чоохтапчалар анда. И, ниме, мин дее анда уғаа, ниме, араластым. Кӧрдім анда, ниме, хайдағ блюдолар че национальный парлар че, прай олардың блюдоларынаң таныстырчалар. Прай аймах анда немецтердің блюдолары, тадарлардың, орыстардың, тувалардың, аймах пасха чоннарның чізе. Аймах чоннарның «Тигір хуры» фестивалі ӱс аймах кӧрімҷе ирткен. Мындағ чалахай тоғазығ иир Хакасияда чурттығ аймах чоннарны пір сӧбіре піріктірген. Мынаң даа андар ол кибірлі чыл сай апарыл турар.